Kinutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Hatod sa Indo kan DZGB ang programang magtataon ng impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Borromeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Good morning po sa Granay. Welcome sa isang programa, Boses ng Kapalibutan. And sili po ka sa mga nagagaliparin mo, may nalibot kami. And this time, we will introduce to you another industry na booming mo niyan. Not only sa Pilipinas, kundi sa interong kinaban. Tanganing matawan taninggi ang mga parauma kan mga dapat nagibuhon, especially kung paano ning damit, tanong ang kakao. As in, patipili, no? Itawatan na rin attention din yan. And siyempre, pag-iraray, ako pang sinong likod, Mardila, dahil iba sakit sana, pero tiyan. Dagdag ko na ito, atuloy ako ang sparring partner, Father Momoy Borromeo. Father, good morning po. Maray na aga! Maray na, Diyos maray na aga sa ito mo. Uy, kita kiraray, magayon nga na nakaagahan sa tuya ta nahiling ta manggaro magayon na nakaagahan para sa mga parauma. Ini pong kakao, pagkaga po ka ba? Pagkaga ba ka? Masura mo na pag-inom kay gusto ko natin. Sabi nga nito ka, nakakahig ka rin yung tsokolate. Ako, nakahig ka ako kayo naman, pagkain. Nagkaparoon mo ng kampanugangan. Iyo, naman nga. Abay nag-aso. Ini po na magayon na nakaagahan na ini. Mayaring dako hindi kasi bago naman po nagtaong orientation sa tuya si Kuya Joe para sa mga kakao farmers. Yan, opo, at mula po na aga, i-feature nato si Kuya Joe San Jose, ang presidente po kan Pili Kakao Industry Association, APSIA. Ito nagsugay po na sa indang pinagtatakuan ng pagtutok sa mga farmers na makabangon. Parang yung pagbangon nila yung sabay-sabay. Kaya dapat ang pagtanong, bako itong barabara sana.
Kaya dakulang bagay po na natawag kita ng pagkakataon ni Kuya Jo na makiba ng Hotel Pizza Program. Kuya Jo, good morning po Tati, welcome to the show. Ay, good morning po, Father Momoy, Papa Mar, sa Gabos. Ang pagbati may good morning sa Gabos, nagkantabay sa Facebook, as in sa radyo at sa tuyang programa. Yes. So, salamat tabi sa inyong programa, tanakaabot ka mo mo niya na aga sa pagtaon hindi paghiras kung paano tayo ini pa dakulao na sarong sektor ng kakao. So, apod niya kakao production na magulan pang lokal, kundi pang international. Kaya magayon po ining pag-uron-uron na tabo na munya na aga, tanganing sugabos na mga yaon. Sabi nga ni Father Momoy na dapat pagkaaga, ibo kita pipigiinom na tsokolate na mapuluto, masiramon. O, paano yan? Yes. Paano yan manamitan nindong masiram? I-presentan ko sa inyo ang pinakamasiram na tsokolate. Iya, opo. And then siyempre kasabay naman nga ito mga tugang si Kuya Bert na halagang sa mga minabirthday pa sana. Yung kooperatiba. Cooperative fund yan. Kuya Bert, good morning po sabi. Okay, good morning Papa Mar, Father Momoy, and sa sabi yung bisita na si Kuya Joe. Diyos maray lalo po sa Indogabos, mga tugang na naghihiling sa Facebook kasi nagdadangog sa radyo, DCGB. Salamat sa pag-imbitar bilang kapati kayo ng programang yan na aldaw para sa mga farmers niya to na nagtatanong ng kakao. Dakulang oportunidad ini at sa tuya na magkarigwa additional income sa mga paratanom na igwang mga tanom na nyug. Ini an lugar kung saan magayon magtubuan kakao. Kaya so bago sa pag training ni Kuya Joe, yun ang gadaan sa yung emphasis na kung daing tanong na iba o integrated na iba, dahil kakatanong direktamente sa direct sunlight ang kakao. Kaya dakulang tabang ini sa ngunyan sa mga nagdadangog, itong gusto man magtanong, as in may dati ng ibang mga tanong, paano tayo ni mapadakul, as in magkaigwa kita income, additional income sa satuyang tanuman. Opo. Thank you very much sa Kuya Bert, and this time, siyempre kasabay man niya itong mga tugang Engineer Ramil Cagueja. Siya po ang incorporator ng Laudato Si Learning Center Agriculture. Good morning, Kuya Ramil. Good morning sa Gabos. Gusto magtanong kang kakao. Uli kami manyan sa Apaw para makawakod kang Gabos na programa ng damanong sa kakao asin sa mga gigibuhong pa mangyayari ka ng kakao post-harvest hanggang processing activities mo kunan medite. Kaya manyan salamaton kay Kuya Joe sa imbitasyon mo sa mo na maging parte ka ng programa ini. Morning po sa Gabos. Good morning po. And si Brother Roger. Nagpapasalamat po ako sa pagkakataon na ngayon sa istasyon DCGB, sa aking Brother Joe, na sarap po ako sa partisipante na nag-attend ng seminar para magka-igwa oportunidad na magtanong ng kakao na hiningan isasabi ni Father Momoy na paboritong tsokolate sa mga Pilipino. Chocolate Salamat po, salamat. Ayan, okay. Good morning po, Kirari. Salamat po. Okay. Now, Father, siguro, i-grill pa na si Kuya dito. Yun po, salamat. Ayun sa Gabos, Giraray, ang sa tuyang pag-uuran, yung programa kan sa tuyang gobyerno lokal, kan probinsya, na iyaon po ang pigapod ng Albay Sustainable Development for Cacao Program. So, dapat sustainable tayo pa na papamat. Pag sinabi ito mga sustainable, puro diretso iyan. Kaya iyon ang programa ta na tinauman sa tuyang gobernador na ipadagos ini tanganing inot sa Gabos ang objeto matabangan ta ini mga farmers lalong-lalo na sa mga daga na unproductive na dai na i-develop ta iyan tanganing matanaman ta. Asin sabi nga ni
Mr. Kalya, na pwede yan i-intercrop tanganing madouble ang kita kan sa tuya mga paraoma, para farmers. Katapos para sa cacao industry, alam ko nyo na kasubago na nahiling pa lang sa Zoom katapos na kato nabalitaan ko naman ining sa Zamboanga nag-i-export na sila sa directly sa Hershey's. Yes. Katapos ito man sa Malagos Pound naman sa Davao. Halunin na itong galing na ito man. Tanda ko na grabe ang production niya. Sa world market niya, nagluluya ang production ng Africa. Kaya selling ito sa Pilipinas. Kaya sana papakusugunta ang cacao industry business sa tuya. Yes. Kasi ang Pilipinas maswerte. Ang ibang mga nasyon na naggigibo ng tsokolate kasi nagtanungan. Hindi naling katao. Pero kita hindi, iba kang tanungan, ang kahit pang ganasanaman is yung technology na makaproseso with masaya ng tsokolate. Ang kuya Joe, paano ang proseso para itanong yung tamang katao? Yun po. Sobrang barabara sa lang. Kaya nga ni inihan sa tuya pagbaheto na nagkatiripon nga niya na aga, na nga ning ipasabot sa tuya mga primero nga matanong kan sa tuyang kakao. Tapos ko ini basta-basta na itanong sa na siring kan iba-ibang mga fruit bearing trees. Kaya ini pigapot ta ining kwan cultural management kan sa tuyang cacao production. Tanganing sa pag seedlings pa sana hanggang germination and then propagation and then grafting and then replanting. So ini ang pinakainot na proseso na kaning magkaigwa kita ki raw materials na pang tao lamang na ipropagita sa ibang mga lugar na makatanong kita. So iyo po ini papamahal panel mamoy. Tanganing ang magayon na mga planting raw materials na mapakaray, iyo ang pagpili kan sa tuyang mga cacao seeds. So, bigyan po po na Ang pangalan ng varieties katulong pala na varieties ang So, mga nagkaaram po na nag-iling sa tuya, nagantabay, ang kakao po mga iba-ibang varieties. So, pinahiling ni kasubago sa participantista na halos 7 klaseng varieties ang available na kakao po dito. Kaya ini po ang pagtanong ka sa daga na mas magayon na mga iba-ibang klaseng variety na yaon dyan ta may benepisyo kung iba-ibang variety ta pigapuntan cross-pollination. Tanganing mas dakol ang bunga asin ang ano yan, ang breed na yan mas magayon po. Kaya in-encourage na po. Oo, yan. So, yun po yan ang mga preparasyon ni sa mga paratanong, lalong-lalo ni mga primerong magbabalaw, mag-testing na magtanong na actually pwede encourage na tabi yan. Sa tuyong probinsya na ang target ni is at least makatanong kita ki 1,000 hectares. So, nakatarget pa lang kami ki mga 750. So, kaya nag-iimbitar ako, ino-open me ini sa gabos ng mga may daga, sabi nga niya sa tuyang gobernador na namumutar, kung may mga idle land ka mo dyan sa bulod, bumaba ka mo, tanganing may makaaral ko mga teknolohiya kan pagtanong, tanganing maging productive man sa indong daga. Ngunyan, dahil naman ki masyadong problema kita sa fishing order, sa sato yung tanuman, iguan na ba kita ki mga farm to market road? Yes. Nakakaabot na kita sa bulod. Katapos Kuya Joe, magayon ko itong mga ginibo ini Albay, Pili, and Cacao Industry Association. Na sa kada banwa, igwa mga association, igwang chapter kan APSIA. Kaya kung hain man po ang mga interesado, siguro sumasalaan na halimbawa sa Santo Domingo. Yes. Ikaw man kinagkapir ang mga miyembro, asin mga opisyales, doon magpatarabang tabang, tagani na sabi ko nga na ikasabago, magayunong po ng buhay ng Tagarari, ito sa bagang rabos. Bukong kaya ito baga sa espiritu kan bayanihan, na nagpatarabang tabang. Sa nga na kung minsan, dipisila na may pagpunan, pero kung
Nagdabo of naka-seminar ini pwede kang i-transfer ang technology. Saka, kamo po mismo, pwede man magpa-share naman sa inyo naman mo. Yan po. So yun tama yan, tama po si Father Momoy na ang satuyang serbisyo ng asosasyon na inagpupundo na makatabang sa satuyang mga farmer recipient kaya ining Cacao Development Program na. Taganing, masustain ta ini hanggang sa municipal level, hanggang barangay level, pigya po tagay, pigya cluster ta, pigya consolidate ta ini mga paratano. Tanganing magpatarabang tamang kita. Sa consolidation po kayo, nakula ko ng bagay kung may mga kooperatiba, Yung sa Baligan, tapos Bantunan. Actually, ako po, interesado ako maray mo niya na sa topic na ini, as in sa pag-imbitar ni Padre Momoy. Ako lang pasalamat niya to kay Kuya Joe dahil kan 2016 kami ang mga enod na nagpatanom ng kakao. As in, Makamundo, dakulaon supondo itinawag kan sa tuyang gobernador Francis Pizarra alagad kadiit kan mga produksyon. May katapang pangani kitang sarong asosasyon digdi Sumayon Farmers nagpatanoman sila pero mas dakul yata so pinagpatanom kang Apsia. Pero nagtabang man so PCA malata so kooperatiba niya so Pakudeco nagtao man ki almost 70,000 seedlings. Apera kan tinaogan probinsya na itong mga tinaogan probinsya mga grafted cacao from Davao. So padagos kitang nagtatanong, ngunyan po nagbuburungan na sa mga cacao ni kasi kung isa na ginulpikan tulong sunod-sunod na bagyo, dakulon po ang cacao. Ngunyan nagbalik, naka-recover, dakulo naman ang bunga. Oo, pero kay mag-rehab mo niyan ang DA. As in, ini talaga sustainable ta. May nagpapadagos digdi sa Albay, si Kuya Joe, sa kuyang na nadadan mo kasi nahihiling na sustenido niya. Igwa naman yan truck, igwa naman yan magayon na ining facilities. Kaya ini-encourage ko na ang gabos na nakakadangog magtuyo digdi sa APSIA tanganing maaraman o makipag komunikar maghapot paano ini makalaog sa inda. Tanganing 3 years from now tayo mga patanong ni Kuya Jungo niyan grafted pig sa sakripisyo niya duman sa region na darawon digdi Iranina asin kita na sa namanan makuha kaya ibang prosedimento siyang gibo na dapat ang interesado magdigdi tanganing makaigwa sa sarong hektarya, mga 500 ang allocation, mag-enroll, tanganing ma-monitor, as in mahiling maaraman, kan APSIA kung si Isay, ang pag-abot kayo ng panahon na ini, ang source kan sa tuyang gigibo na chocolate egg. Tanganing mas masira. Ayan, okay. Kuya Joe, may sinisend yung programa sa pagpapakatanong kikatao. May requirements kung pirang suko ka nila. Iyo po. Nganing ko yan, igwa kitang doang klase. So backyard gardening. Meaning, sa likod ka na rin nindo, kung may iwas-iwas, lalo sa upland, na pwede man magtanong kay 20 tuon, 50. Ito bukan iyan. Okay? Pero mas naka-focus kita, tapi consolidate nga tapos cluster. More or less, at least may 1 hectare ka mo ta. Ang distribution tabi kan APSIA sa paagi kan intervention kan Department of Agriculture Regional Field Office number 5 sa Pili, yung man ang nagsusuporta sa tuya kan ining mga grafted cacao, nagdi-distribute kita bilang channel sa ang APSIA sa local na level, at least 1 hectare tabi papamahal. And then dapat magpa-member ka mo tanganing lihito mo ka mo na matabangan kung ano mga dapat may ituro sa inyo ng teknolohiya. As in, inot sa labos, pag nagduro nga na yan, Father, nagproblema sila kung sa inyo papabakal. Yung ini-em sa mo yung kwan na pag nagduro ba yan, kami magduraray mabakal. Kaya kung ano mismo ang consolidate, APSIA na yes, opo. Maro kayo ito sa pagdinumanta kay Doktora sa nagkuha ako naman yung mga 10 sako sa ibang bunga.
automatic. Nakabay ito, sikat sa mga Enot ka 2016, mura pa siya. Hanggang ngayon nanduman, kasi irarom ito kay Nyong kasi pili. Kaya malinig ang irarom, dahil nagparapabada siya. Nagulang tabang ang higuang tanong kang kakao. Kaya ito, nadaya siya na, Nyong sa naan tanong, kundi kang hayop sa laog, grabe talagang awot. Pero manyan, huli kan sa tuyang pagkanong kakao, napundo itong pagparahawan, may nagpo-produce pa bunga na magiging kwarta. Kaya yung programa ni Kuya Joe Manyan na Igwang Kwan, talagang reality, huli kan sa tuyang gobernador na nagmugna kaining village na naka-concentrate ang gabos ng mga farm activities. Iba ng processing area for particularly for cacao and for pili. Na ang gabos Pati packaging pa. pati packaging. Ang gabos na igwa na bunga ay magproblema na ang presyo bakong marhay. So kung consolidated yan, maray-ray lamang ang presyo ka sa tuyang cacao. Opo. Kuya, ano magiging obligasyon kang beneficiaryo kaya? Ay, dahil mo masyadong obligasyon, kundi atamanon. So, yung man sa ng advokasya ta bilang namamayo sa APSIA na alagaan talaga ang sa tuyang ipigtataong libreng pananom. Ining 500 cacao seedlings na mapadakula ninda na mabawasan ki mortality itong sunagagadan. So sabi ko pa kung sisi ang naka-perfect kaya may regalo pa sa moya. Okay? Kung medyo kwan man, nagkatao kami kay rehabilitation seedlings. Mga po niyan rehab seedlings. Iyon po yan ang servisyo pagkatao ta papamahan. And then sabi ko nga kasubaan ko sa seminar na kung may igwaman na infected peste, madali mag-coordinar sa moya. Masulong na tulos. Diba ang peste na Ayun, spread, infected na ganyan. Ayun, depende pa yan sa paroy. Kuya Joe, na-mentionar mo ang peste. Nakul mo niyan akong nahiling sa mga dating nagpa-enot ng mga nagtaranong. Ako nga ningon niya, duman sa kuyang farm, igwa talagang naglalapaan bunga. May technician na po kita mo niyan. Igwa po. Okay, so sige, tama. Padrat lang yan, padrat. Makahagat si Tabang na rehab sa tuyang kapag ka na consider, ay magayon ng suturo. Sa laon. Tapos taon-taon, lapat na. Pagbaak mo yan, pag-split ni yan, ito ang laog. So, may piste yan sa laog. May nagaput man sa kuya kasababo. Paano man niya so dahil kuya niya, dahil integra, dahil pili, dahil nyog. Pero gusto ko yung magtanong open field na pag-open field. Okay. So, yung kasababo man, nagrani sa kuya, sabi ko, tanganin masustenir nindo na ang magkuha ka mo, may mga estrategiya man kita na piglilindungan po yan. Umanap sa nakamot yung mga palakpa o kaya mga dahon na masusteniran na hanggang pagdakula. Kapag nagdakula man iyan, naglangkaw na, masusustay na po yan kan kuya. Ano kung sino ba bagat, may ibaba kitang kahoy na kikapod sa madre di kakao? Yan. O pwede man tanong mo kayo, may madre di kakao. Sa sabi ng experience na po ito, kanina, may mga lugar man ako na daing nyug talaga. Ang ginibo ko, distansya ko lang ng diet, so kakao mo so batag. Yes, Pag batag. sinabay mo yan, hilingan mo lang na pagabot kay grabing init baga, igwang lindong lamang ito. Tamang-tama yan, madakula so ko yan, pwede mo nang halion pagkatapos itong batag, as in pwede nang i-transfer. Yes. As in, i-distansya na siya na sabi nga, kakao, batag, buda, kakao. Yes. So, malilindungan siya. Ngunyan, magtanong na kinyo, kapag abot ti panahon, nag-alalangkaw so kakao, walang ka man sa inyo. Progressive. Wala,
estilo na ako sa na talaga asikasuhin mo sa rong klase. Iba ko sa nakakaw, kundi igwa ka ng batag, after 6 months or 1 year, igwa ng bunga, as in 1 year old, may magugulo na. Igwa pang nyog, na itong nyog talagang 7 years bago man magwan. Ining kakao, after 3 years kaya, 3 years, may nagbubura na. Kaya lalo na ining grafted, madali ini magbunga. Kaya magayon na adalan, mag-training, magdangog ki seminar. Tapadagos man sana si Kuya John na nagkatawag sa seminar, digdi, arami man sana sa gilid ka dinampo, mag-adal kung paano hindi mapakarhay ang pagtanong. Yes. Oo. Tapos kung pagabot sa mga basta maglawag din sa siya, digdian barakalan. Pero kung gusto man in financial na tabang na sa pag-fertilizer, bago ang panahon, kay kuhan, maglaog sa kooperatiba. Yes. Masustiniran. Kaya ini, association, nagpaparatapang sa nini. Sa kooperatiba, nagdinegosyo man ini. Pwede man na pag-abot ki panahon. So, association versus kooperatiba, matabang na sa natanganing. So, bakal. Sa pag-consolidate, makatabang man ang mga miyembro. Correct. Kaya ito yung bagat up siya, self-sustain. Opo. Dahil nakita masyadong binutasan naman kita ni Governor na maging independente ining sa tuyang hub, ining sa tuyang center kan kakao sa Gutsupili na nganing i-supervise, i-manage na initi sa asosasyon ng GAD. Na nganing dahil nagtamag para asa sa gobyerno maging self-sufficient naman ang association. Nakakatawag pa kita. Kaya salamat kita sa advokasya kan sa tuyang programa nindo, Father tapos Mapamat, na ining gobyerno man, padagos man na nagtataog intervention. So kung anong kaipuan ka, iyo man ang suporta ng gobyerno. So tanganing ang gabos na mga kaipuan kan sa tuyang mga farmer recipients sa mga bulod, naabot po matang-matang serbisyo. Pwede sa DNR nga ini po baga mga rehabilitation na mga reforestation. Magayon na pag-reforest ining kakao. Most probably ang DNR iba mga programa kaya na so mga forest talaga pwede ma-i-suprat association o kooperatiba. Iko sa ng agreement, magayon ng buya na programa kahit sa mga puro sa na planting, picture, tapos ka imbis na, mas magayon ng po na tanong si kakao nanganin soil erosion control pa ini katapos sa carbon emission sequestration. Magayon po ini. Actually Father, ining din na talaga magayon ko i-propagate man ining kakao. Ulita, ang nararamdaman ko sa istorya ng kakao, sa mga nagdara kay Ninigdi, mga Kastila, nagdakul ang kakao sa kadlagan. Mas komportable sila pagmalipot. So ining purpose mga kang dinar magparapadakol kay mga kahoy. Kung integrated kan mga kakao, ang mga may mga kahoy, apwera kang dahil po matubo ang kakao duman sa pigta naman kay Jimelina mula mahogani. Dahil ko alam ko natataro kaya ng Jimelina. Hindi mo nang karakteristik ang Jimelina. Talagang solo sa nasinda. Dahil sinda pwedeng integritan. Gamos na arani sa, ansa po yung mga tanong na arani sa mahogani, gamos ito dahil nagbubunga, dahil nagbatrayo. Talagang toxic po pa lang siya. So namin siya yan pa ni Father sa DNR, actually nagkagawa na kita ng mga stakeholders meeting, nakikipag-alliance na sa tuya, sa APSIA, na nagbubugtag na po di ang foreign investor. So JICA po, nagbugtag na po almost more than 16 million hindi po para sa propagation kainin. Okay, aside from Pili, so DNR nakikipagtabangan naman sa tuya, Father, nangyari itong purpose na matanaman tayo. Iya po, magayon na po siguro. Pero nakulo na, ngunit po, all over the world, kailangan na po sa mga debat na napanggang mula sa industrial food system. Na sobrang fertilizer, sobrang herbicide, sobrang mga pesticide. Kaya kuminsan ang tao na si set aside.
Kuya Joe, kasama ko na banggit mo na ang tinong na nito yung programa, medyo nagtuloy ka rin sa experience na. Opo. Now, to make it sustainable, ano po plano mo na nito? Ang ani na itong mga Sustainable. Okay. So magayon po ini na ginigulong development plan sa asosasyon na padakulon mo na ining mga recipiente. Kaya nag-invite mo na kami. Tanganing i-spread out na good news na mag-plan tanganing igwang anihon. Okay? Ikadua, ining pagtaoki pag-seminar, lalong-lalo na in climatic condition tadig sa Albay, kung magbinabot ti Bagyo, anong gigiboon. So may mga technology talaga. Lalong-lalo na ining mga greenhouse na Insurance. na opo, lato na. So ining unang so propagate yan sa greenhouse na maski kuan may bagyo, ibibaba sa na ang iyan. Dahil na dahil na talbukan bagyo. So ini ang mga plano kan sa asosasyon, and then pagabot sa sa cultural management naman, yaon po ang pagtabang talaga. Ano ang kaipuan nila specific sa ibang mga lugar, tanganing maging sustainable po. So iyon ang pagtatarabang-tabangan din. Okay, yaon man sa tuyang lokal na gobyerno na yaon man ang pagtabang, lalo si Ma'am Che na Riveta, tayaw kita dilingon yan sa Albay Provincial Agricultural Office na nagla-live ka sa tuyang programa. Kasi siyempre, sa bilog kayo ng kapalibutan, so Albay Farmers Bounty Village, na ginibungan yung tigapuntangan ng Sabado, na one-stop shop agri tourism destination. Paglaog mo, hindi kompleto na. Kaya lang, yung advantage bitawi na ang kakao and pili, yung sa pinakainot na sektor na high value crops na pinagsustinera ni Governor. Kaya sagot mo yan, kaya Joe ngayon, para dakulaon mo yan, yun sa kuya sa advice ni Governor, okay, matabang nga ako sa imo. So, yun po ang magayon na nata. May kuwan kita, may suporta kita sa lokal na gobyerno. Ayun. So, ano yan? From planting hanggang sa doon pula. Hanggang sa post-harvest. May marketing. Post-harvest muna sa processing. Okay. So, magayon po, igwa kita digitulong building na itinaukan, apod mo yan, intervention halik sa Department of Agriculture with cacao facility building, igwang pili, igwang fermentation, igwa kita ki multi-crop solar dryer yan sa likod. So, maski mag-init mag-ulan, nakabalansa lang sa tuyang mga high value crops, high value harvest dyan. So, cacao, so kape, kung ano pa man na pwedeng ibalan dyan, solar dryer. Yeah. So, yun ini ang magayon na nasusustain ta, tapos practicing the modern technology. Nakatulang standby lang po kami dyan. Babalik kami and then siguro ilibot kita ni Kuya Joe duman sa mga binanggit Ayun ko po. kasi hindi. Kami mahiling po nito in a glimpse para po sa satulang mata ng kama. Makalis lang po kani. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Diyos maray na aldaw sa lambang Ligaspeño. Ini po si Junjun Chan, aki kang sa indong padaba na dating konsihal na si Saloy Chan. Sa ngaran kang sa muyang pamilya, minapaabot kami maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon sa lambang saro sa indo. Ang Pasko sarong panahon ning pag-ugma asin pag-andam sa pag-abot kang sa tuyang kagurangnan. Lugod magreinar ang pagkamuot sa lambang saro asin pagkaburugkos ning lambang pamilya maski na ngani nasa iraram kita ning kadipisilan darakang pandemya. Sa giraray, ini po si Junjun Chan, aki ni dating konsehal Saloy Chan na nakikihuron sa Indo. One more Chan. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap.
panalo na panalo. Kasi sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan, ang malamig at afford na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilar. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad. MSEQ roads, mga infrastruktura. Livelihood training, katabang pa ang TESDA. Ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad. Sa BIO, salamat libreng tuition fee. Dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad. Sa tung naresibiya, mga tabang medical. Sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joey. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapaisi Canalbay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba Canaleco sa mga minasunod na petsa. December 4, 2021. Manito Canalbay District Voting Center, Manito Central School, and Bagong Bayan Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 24, 2021. December 18, 2021. Ligao and Uwas. Voting Center, Ligao West Central School and Uwas South Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 8, 2021. January 8, 2022. Daraga and Kamalig Voting Center, Daraga North Central School and Kamalig North Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 29, 2021. January 22, 2022. Pulangi and Libon Voting Center, Pulangi South Central School and Libon Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 12, 2022. February 5, 2022. Malinao and Tiwi Voting Center, Tiwi Central School and Balsa Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 26, 2022. Ang Certificate of Candidacy kan gustong magkandidato, dapat maisumiter day maglampas sa mga petsang nabanggit. Alas 5 ng hapon sa opisina Canaleco sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang nagpapaisi, ang manihamiento Canaleco. Nung 1 month pa lang ako, si nanay ang madalas kong kabonding dahil breastfed ako. Pero ngayon, dahil mas malaki na ako, palagi na rin kitang nakakasama, tatay. Tinutulungan mo po si nanay maghanda ng pagkain ko. Ikaw na rin minsan ang nagpapakain sa akin. Mas masaya
pag maraming bonding time kasama ka, Tay. Mas masaya pag sama-sama tayo. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, tabang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy na pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases? Deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng... Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago as in mas maray-ini kesa sa dati. Aroma pasa na, masilamon na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Ang dapat piliun,
mayong digta ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo. Ulit na padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Tando ay ginto. Ibang ginto. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tulong balik po kami ni Father Momoy sa Boses ng Palibutan, and this time doon po kami sa sarong pasilidad hindi po sa Cacao Processing Center para i-demonstrate ni Kuya Joe San Jose kung paano pinoproseso ito po na cacao pods. And then, ini, ang apod ka ini, solar dryer. Yan. Kuya Joe, kami. Okay, gararay, yaw naman kita sa pagbalikan sa tuyang programa. Ngunyan po, yaon kita digdi sa sarong facility na pigagamit tatanganing mas lalong magsiram ang tsokolate. Okay. Tsokolate. Wow! Kang inot baga, na pigigibo kan sa tuyang mga ninuno, na pigbabalad sila sa init. Sa semento, sa trapal. Ngunyan dahil na po, sa bagong teknolohiya po, ini ang pigigamit na sa solar dryer. Okay. So, pagkatapos ko na fermentation, bubuktak ko sila ng good 5 to 6 days. Vapor siya, yaw sila ka. Malinig pa, dahil insekto naglalaot. Tapos, i-harvest mo sa tamang panahon. So iyo po ini hanggang duman, ang iwasan ini, napapano mo ini pagdakol ang sa tuyang nakuko ang mga kakao na pigproseso tadigdi. So actually kan ngunya na sumana nga ni ang sa mga estudyante kan Bicol University na pigtuturuan ko kung paano ang paggamit kay ining pasilidad na ini. Nanganing sindaman maka immerse o maadalan kung paano ang proseso kan fermentation through drying, solar dryer, and then masiram po ang minalwas na kuwan. Ano so mga beans? Ano? Yan. So iyo po ini, fermented beans po ini, nakahali sa solar. Solar dried. Solar dried. Madali na ini. Pag kinuha mo ini, may mga garo sabot-sabot yan. Opo. Pig-ferment ito. Pati ito baga, pig-supal sarap. Kung nakulo naman, di pisit ka Dadaroon ka igwa kaming pig-ferment mo niyan. Ayun. Igwa kaming pig-ferment, i-kwanta. Dadaroon ka mo dyan sa... Wow!
Mga tugang nasa fermentation facility kami ni Father Momoy sa ni Kuya Jo. And then si Kuya Jo po tabi mapaliwanag kung ano ang mga nyaong digdig, ano ang dalagan kang pag-process po tabi kang kakao. Okay, giraray, law kita sa ni Papa Mar sa pinagkainot na proseso kan sa tuyang tsokolate, iyo ang proseso kan fermentation. So, nag-aabot din sa moya sa cacao pods, itong burak. Pag-abot din split mo dyan, itong splitter ni magbaat, yan ang cacao splitter. Opo. Yan. Nadalion sila, sarong sir niya, nabaat niya. And then, igdadala po din ano po, so cacao separator, can beans, duman sa pod husk. Okay, titipon dyan. And then, dadalahon niya po sa fermentation box. Okay. Magkakapipira po ang klase ang fermentation. Tangon yan, ang sa tuyang paggibo kan proseso kan fermentation dapat sa malinig. Kaya iba kita kay fermentation stainless box. This is the fermentation box. 50 kilos ang laog kay ni sa wet beans. 50 kilos po yan. And then iba magkamilig sa laog. Pero bago yan, tanganing mas magayon ang sa tuyang kalinigan kan pagproseso. Pinilimpian mo na yan, soaking kan gabos na mga cacao pods. So, nakasok po dyan na dahil lamang yung mga insekto naglalaong bagad sa nag-uupot dyan, bibrasan niyo po yan bago yan pig-split. Tanganing dahil nakakalaong duman sa beans. Kanipisin na kaya Mga insekto pwede ma-infect ito. opo, nakakakuan yan sa beans. So, hindi po kita. Ngayon, Ano mga medyo? ay, ini pagkahugas, hindi nyo pigbubugta. Draining. Hali naman, hindi drain miligdi. So, Supads. Bilog pa. Piga, kainuruan, bago split. Kainuruan mo niya, pag uran, hindi na kami nagtukuan. So, yan mga proseso. And then po, so, pagka-fermenta. Yun po yan. Okay. So, ipapaling niyo sa indo mga tugang na hindi sa fermentation facility, iba kami ongoing na ngayon na. Dahil na masupsop. Dahil na. Rana-rana mo dahil hindi. Iyo po ini ang fermentation. Pang-terang aldaw na ini. Nung Tuesday po yan. Tuesday. So, Tuesday, 3 days. 3 days. Okay. Mga tugang, tanganing may igba kita. Parang Masira ka ng parang. Okay. Mga tugang, sabi ko nga ni, inyong kakao, dakurong iyo. Dakurong tipo pwedeng mag-ibota sa fermentation. Okay. Pag sinabi tang fermentation, yung wet beans, hali duman sa cacao pods, libugtak miligdi, tapos nagtuturo ang sa iyang dagta. First 4 hours na dagta, pag-harvest ni Tabi Father, pigigil mo ming wine. So, yaon pa. Papatanong ko, pagwala mo ang wine. Hindi na sa damag ka na. So, cacao wine, the best wine in the world comes from cacao. Cacao wine. Why? Sabi sa kuya kan sa room, bisitang pinakahalan ko na nagbibigay sa kuya is a Russian ambassador. Pinatana ko, taste. Parang tulos niya, it tastes like a cognac in Russia. Wow! I know how many alcohol contents here. Parang tulos niya. So only around niya, 12% ang alcohol content dito. But it tastes so good. The best in the world. Sabi ko, wow, sabi ko. Ibang parang. Sa fermentation na po. Yun naman paano mo yan na nagkakadiscover yan? Pero naman sa Malagos Farm, ang gamit nila naman sa special na kahoy. Special na kahoy. Tapos yun pang ferment nila. Tapos may flavor pa kang kahoy. Opo, dati yung pinagamit ni, we have this fermentation box.
Kaya iba, kompleto po kami. But we do not use that anymore kasi nagkakaiba ang taste. Yung permi na, using the wood and the stainless and the plastic. The best is the stainless. Ini kaya dito man sana. Ito kaya pagdakulan ko talaga. And also here, we have this the big one. This is so, magayon ni Bonjay. Ito talagang... Opo. Yan. Lilaw sa dyan sa mga beads. Ibang drain talaga, ibang drain. Opo. Pag first 4 hours, we harvest the sweating, itong sudagta. Yes. We process that into wine. That's the best. And after 4 hours, every 24 hours, mix niya, and then the other sweating, we use that for vinegar. With yeast. Sa vinegar naman. Opo. Pag may yeast. Cacao vinegar. After the wine, cacao vinegar. Cacao vinegar. So this is the best process that we Gawin sayang na. Opo. Zero waste. Zero waste. We are practicing here at APSIA the processing into a zero waste activity. Post-harvest. So, andito si Ma'am Minda. This is the cacao wine. This is the cacao wine. Ipapa-test ko kaya, ipapa-taste na kay Father. Ma-irinuman kita digdig. Papa Mar, Newton, ay Newton. Toast to the wine that never ends. This is the product of a cacao fermentation. Okay, so How many months kani? dahil pa nga ini nag-aging para pila kasi ng simana ini. Okay. Toast to the wine that APSIA! APSIA cacao wine. Yeah. And then give me the feedback. Kampay. Sira. Perte. Sira, munjing. Danan ni Jing. Mangilingan mo punungangan mo. Danan ta si Jing na pagkuhinan ta si Ibad mo kagumtulo si Jake. si Bonjing. Danan mo Bonjing. Nganing daw ang istoryahan. Okay, so Sa lahat ba ibad mabuyo? mga tugang, iyo po ini ang pinakamasirang na Masira mo? cacao wine. Nagdigdi po sa Taga Manila, nakaproduce kami first batch na 10 bottles. Gustong bakaluntulos. So chairman of the board nila, gustong umuson. Tinawag ko sa nasaro, tanganing sudig din na local. Tadakol naman kita nag-aaral. Pagdakol na, pwede na ang pangregalo. Baga mas production kami. Kaya more cacao, more wine. Yes. So this is the program of consolidation. Yeah. Tataramta. So the more we plant, the more we consolidate. Kaya mahiling tabaga, ang partner, scientist. Opo. Bakong scientist. Yan. Kaya ni bagang kakao, daing sayang. Opo, dahil sayang talaga. Kaya Zero waste. scientist talaga. Bakong sayang. Opo. So, actually, brother, pinatrain ko ining mga staff ko sa Davao. Both to Malagos tapos Kiloset for 1 week, 2 weeks. Pinadra ko yan with the fun cans at yan. So, so technology di man, di naradigdig. So, we produce cacao jam. So, pangkuhan sa tinapay. Then, vinegar, wine, and then juice. Except briqueting, so orange, and then also for our tablea. Okay, sa tablea. Duman sa akin, mga technology duman, hali sa Rio de Janeiro. Opo, yun naman sa May machine na duman na gapon. Sa tablea, magayon po sa fermentation compared sa non-fermented, harayo pa ang tsokolate na paparong muna.
Mas kitigil pa sila sa, na parang ni Father nga that's already fermentation na parang. Okay? Pero kung duman sa nasa luwas, dahil po yan. Yeah, masiraman po yan. Okay? Ang aning magayon na gibuhan ta ki proseso ini, lalong-lalo na kung ang customer tao kaya nagiinom kan tsokolate, Papa Mar, Father Momoy, kaya customized me. Alam tableya, kung ikaw diabetic, we are using stevia sugar. Okay, stevia kasi sa diabetic yan. We have the cocoa sugar, we have the brown sugar, white sugar, was sugar. So depende po sa customer kung ano gusto niya. So actually po, yung misconception na ang tsokolate nakakapa-high blood. Ay, dahil po. Nakakapa-diabetic. Dahil, bako, ang sugar, ang white sugar, yun ang cause ng diabetes. Kaya kami, regulated po ang pagkuhin. Ako everyday, tsokolate ang imbes kape, tsokolate everyday yan. So pag yung tsokolate, nakaka-high blood, kapag wapo ka lang. Dahil nag-high blood. Nakaka-high blood. Nakaka-high blood ko, pag daig. Ayun. High blood ka, kung daig kang luto, o ninumang pagkain. High blood ka. Sige, baysa na ka, maabot sa na iyan sa Indo. Okay? Magayunan po ini sa tuyang experience sa digdi sa tuyang facility. Nakalibot po kita digdi sa tuyang mga pasilidad. May bodega kita, may training grounds. Okay, yan po naka-display sa mga product. And then, saro pa, pagtataran po sa Indo, Oto, gibuyan mga estudyante itong sarong di-roller yan. Halit sa Bicol University College of Agriculture, dinaradig dito, yung functional. Okay. Tabangan ko, maging functional. Ang technology ninja, bako ko man as good as the technology of APSIA. Oo. So, iya po. Paano yun, kuya? De-roller. Okay. Pag sinabing de-roller, so, pagkatutong mo baga, pagkatutong mo, i-equal niya. So, may pamabasa ko, kaya may mo. Parang hindi. Bako panggiling panghali sa nakalim so pantong so ubak pa ga tupsi iya tupsi an tidak ada aku di data dapat opo just to help the students about technology. So, kami naman, sa Bicol University, nakikipagtabangan kami sa, lalong-lalo sa agricultural engineering. Nanganing, based from our experience tabi, magkakasya kami sa mga aki. So yun. So mga fourth year engineering students, thesis ninda ini, kami man, nag-assist man. Pro bono. Pro bono ta, yung man ang kwanta. For the service. For the service. Advocacy. So, yun po ini, yan, mga sa tuyang na palagoon ta, padakulon ta. Yun na yan, mga... Ayun po, tiga kwan may aging. Nag-aging po kami. Kanya-kanyang ano yan. May vinegar. Ini man, ini vinegar. Vinegar ini. Bakong pundador yan ha. Vinegar. So, continuous fermentation. Continuous kwan yan, aging. Sabi nga niya, pag matagal, mas lalong sumasarap. Ay, pa ng cocoa sugar. Yan yung sa cocoa sugar po. Ali na yan sa ano? Dati, ang producer kaya, supplier ni from Zamboanga. But today, we have a local supplier from Dait. But this is available sa SM, cocoa sugar. Kasi magayon inita. Father, lalo-lalo na kung regulated sila ang sugar mo, magayon ang cocoa sugar. Okay, medyo bako man masyado mahalo na kuwan pa man. Pero itong pinakamagayon is ihalo sa kakao. Yeah. Pag nag-mix ka na sa conching, sa refining, igahalo na po yan. Iya na. Opo. And then ma-molding ka na kung ano gusto mong design na molds, o style Toblerone, style ano. And then, ito na po so.
Oh, at the left side, Tabi Bunjing, yun na po yan sa tuyang mga cacao seedlings for distribution to the farmers. Although, hindi diskarga na, presidente na, driver pa. Servisyo talaga. Servisyo. Talagang servisyo totoo. Yung tao dyan. Okay, so yan po ang sa tuyang magayon na experience mo niyan. Paghiras po, paghiras po kan sa tuyang proseso ni sa cacao, and then we have also the pili. Siguro ang pili sa man ang proseso yan na inaguraran pa sa nakan sa tuyang namumutan man na Department of Agriculture Secretary William Da. Nagdigdi po siya nanganing makisimarok sa Albay Farmers Bounty Village. Kaya salamat po sa Department of Agriculture. Very much, Kuya Joe, and siguro kuwanta ng impresyon si Engineer Ramir Galleja sa mga nangyari po niya na nag-higit na pag-urulay pagkatapos tinawag kita ng pag-tour ni Kuya Joe and a taste of the cacao wine. Nakulang pasalamat na nakulong kitang naraman manungod ka ng cacao production saka post-harvest facilities, tapos lalo na nakulang na ako na ining climate requirements kang pagtanong na para maiwasan ang mga brutality. Kaya na nakulaw na nangyari ka na kaagya. Kaya salamat nun, Kuya Joe. Thank you very much, Engineer. Si Kuya Mel. Okay, salamat kay ning oportunidad na kamuyaon, nagdadangog, as in, igwa kitang sarong masigasig o talagang nagsusustain kan sa tuyang produkto sa Albay na project kan sa tuyang gobernador na si Al Francis Bitsara. Kan siya nagtukaw, nag-iyo ini, so pinaka pinugnan niya na mapadagos giraray niya to na inian sa iyang pangarap. Na-frustrate siya ang pili, pero padagos mang giraray sa pili, tadiiton sa na talaga itong panahon, diiton sa na nag-avail. Ngunyan sa cacao, medyo dakol, alagad kinakaipuan ta talaga mag-cooperate ang gabos. Thank you. Kamayin na talaga na scientific na maray ang GreenEB. Tangan sa mga traditional practices, i-improve ka mga bagong mga teknolohiya niyan. Tanganing anduang ini mag-combine nga magayon ang production niya. Bago pa lang kita magtapos, Kuya Joe, gusto ko imbitaran ang mga farmers na may mga darapula o ng pili, mga tertiyo. Sabab, sabi mo po. So mga nagdadarangog po. Okay? So, iyo po kami sa tuyang pagtabang, tanganing maging productive, sabi ni Father Momoy Kasabago sa mga daina na papakinabangan ng mga pili, trees na darakulaon, mga lalaki na dainang bunga, para po maging kwartaan sa indong pili na nagtutubo dyan sa likod nindo, sa ulog. Makikoordinar po din, tatuturuan ni kamo mag-proseso kang tapping. I-explicar na nga ni Kasabago ni Father Bumoy, itong tapping. Tanganing makaproducer kita kan sarong medyo very genuine and magayon as in mahal na Manila Elemi oil. Yan. Kung kaito, yan ang Manila Elemi, panggatong kasan. Amat kasan na yan. Dati sa Sorsogon, ayan nagarot kinaltsutso. Yes. Mabakal nagarusuman din sa Sorsogon. But this time, iba na ang naggawa na sindagayan tanganing kan matapos na may magduma na sarong perfume company. Yes. Naghahanap kayo talagang kay po ninyo yung kadakol. Yes. So opportunity tabi ni makipag-relate with the upshot. Dahil ito po tayo ng Manila Elemi. Nakula ko ng bigibong base kan perfume. Bako sa ng perfume, kundi pati pang air freshener. Yeah. Okay, so very fruitful po alaw na ni. Siguro taman-taman yung pagkakataon po na mabilisin na kamo ni Pare Mobres. Ngunyan po na pamagda. Pare? Salamat po. Salamat na natin si Espiritu Santo. Salamat kagurangan sa biyaya na iwinawaras mo sa Samuya, lalong-lalo na biyaya na iwinawaras mo sa probinsya kang Albay. Salamat man sa inspirasyon na tinatao mo sa Samuyang Gobernador, hindi sa Apsia, hindi mo po sa Albay Bounty Village na lugod na inapo nato na one-stop shop.
lugod magpadagos po ini sa pagtabang sa iya mga paraoma, mga partners niyato na mas lalo pa lugod maghigos, bako sa na maghigos, mas dakol ang maaraman sa mga pangyayari, dakol maaraman sa pagsimbag sa mga kaulangan, mga kalipisilan, sa gabos na kalipisilan, igong kasimbagan, gabos na problema, may solusyon. Kaya ngayon po kita digdi, salamat po kagurangan sa mga biyayang ini. Tinataas ko sa imo ang gabos ng mga parauma, binisyonin mo po lugod kagurangan, ang mga parauma, ang daga, ang dagat, ang salog, ang bilog na kinabang. Sa ngayon naman, ng Aki at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Ayun, thank you very much po mga kababayan. And siyempre, dahil nito ko mahiling, dahil nito ko madadangog, kung dahil yung mga kaibanan ko na padagos sa pagsakripisyo mag-iba sa muni Father Momoy, maski sa NBT Karuray. Nahinginag po dyan ang isang chief technician, cameraman na, gabos na! Chief sponsor sa natin. Nandiyan! Ayan. Siyempre, yung IT, si Alvin Nilaan at saka ang samuyang piloto, ang mata ng DCGB sa kalsada. Ako po si Granay, si Mardula. Salamatan po sa inyo po, boss. Thank you very much. Ang masunod ng episode kung ngayon naman kami. Salamat. Sa inyong nadamo ang programa Boses ng Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa inyong pagantabay. True comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy.